Bwacu Burundi buhire. Reka nirate Uwiteka atatwirengagije, atugabira igihugu ciza c'Uburundi. Kibi cacu turacegukira, eka giteye igomwe, ntawe utogihoramwo. Abaho bahoberana mu guhana amahoro, bahumurizanya. Mbere abenshi amahiri n'imihoro babihindiye hirya y'imitima yabo. Ni inkoramutima kuri twese, nica amata n'ubuki, gitatswe imitumba, imisozi n'uturambi twuzuye imigambi, n'aho imigambwe yagiye itwambura. Ibiyaga birayagayaga mu biyaya, n'abayangayanga barakiyaga, kuko kitiyegereza biyahuza ibiyayuramutwe n'ibiyovyabwenge. N'abangira icenge ntiyigeze abigira umugenzi. Ingoma z'akaranga twisangije ku isi nzima ntizisanzwe. Imico n'imico kama vyacu bidukura mu icokorero muri ba nyarucari, naho n'inyuma y'amaconco hari vyaducanishijemwo. Ewe Burundi, mutima wa Afurika, uteye igomwe ukanka abagome, kuko n'amazi yo mu ngomero zawe amara umwumwa n'umwumira ku bayanyoye, ko atarinze guca no mu ihinguriro. Uburyohe buva mu ndimiro zawe buvyura indimburo n'indirimbo imbona umugambi, ukadusangiza umugambi, naho akaboga n'imboga vyabaye intambamyi gutandukanya. Noneho duteye ibitugu ivyadutandukanya, twotera imbere nk'abo hambere, ca gihe ca bacambara ntama biyambarira imbega, bakabumbwa n'ivyo biyimburiye, urukundo rukabategeka gukumburukanya bikoze ku vyo mu mwimbu. Gihugu dukunda c'Uburundi, hari cigeze kumbabaza ndarira amosozi yuzura amaso, nuko ntarinzi ko akaguru kakoriya kandi ku Murundi yokabaye ikimwenya agasigara ahekura abavyeyi. Ese ivyo bibondo vyari bikibondogotwa, none vyagiye bikondagurwa bitamaze na kabiri kandi bitazi ico bizira? Nico gihe nacuri ku mutwe mu cumba nari ncumbitsemwo, ndicurikira ncura intimba. Newe yewe ugitembera ukambonera sokuru wanje canke senge wanje, uramumbaririra yo nari mboneyeho nataye uruzogi, uti mudushigikize ibisabisho n'amasengesho. Kuri ubu Burundi bwamye ari bwa nyaburunga, kera aho abatama n'abatamakazi batera ryarenga atagahinda rikarinda rirenga, eka nta ngorane zarangwa mu ngo zabo. Baricara bakikuje agacanwa, bagatera ijoro ijambo. Mbere bakubita akajumbu mu ijigo binjiye ijoro, bakagwiza utujajuro bati tube turarinjora. Erega basogokuru n'abasogokuruza basangirira ibyabo mu isorori imwe, badasakuranwa canke ngo basahurane. Eka ubusabane bari basanganywe bwabasunika gusangira no gusabirana. Ntibasogotana kuko banka gusinzikazanya, mbere ntibasotorana kuko basenyera ku mugozi umwe. Aho bisanga niho bizimiriza inzara bakisinzirira, kuko inzira nka zose zari zuzuye inzu zitazigirijwe canke ngo zugarizwe n'inzigo. Nuko twayizaniwe n'abazungu, aho batugezamwo ibyo kugenzura amazuru bidukwegera kugenzanya no kugesezanya. Abari abazimyamuriro bazinduka bazigizanya, bakana ubuzima bagezanya ikuzimu. Ngibyo ivyamba baca. Ni ca gihe ivy'amoko vyakunkumura ukwikukira twarazwe na Rudoviko, kwikekana no gukebana bidukwegera gukebana, ibisonga n'amasasu bisesa amaraso arasendanisha. Nuko Ishobora byose yashishikaye gushoboza abashinga ntaye bashimye gushira hamwe, kuko bashishikazwa no gushigikirana ngo ntibashihagurane. Niho Uburundi bwashinga icumu mu mashinga, reka n'ubu busamirane mu makungu, kuko inyenkomezi yaburinze ubukungu. Ariko naho amasaha mbere y'umwansi, reka nsozere nisabira Abarundi aho muri hose ku isi, muze tuve ibuzimu tuje ibuntu. Ibintu ntibyobura mu bantu buzuye ubuntu mu ntara, naho ahari abantu haba urunturuntu. Bakozi b'Imana, bakirisu namwe basenzi, sirike dusiribange Satani yagisibije mu gusambura abasangiye n'abasanganywe, aho na bugingo ubu ubwicanyi budasiba kwiha inkumbi, ibiturire n'iremenanya bigatanguranwa, ubusuma bugasenya ibyosanuye ibisagara, ubusambanyi bukongerekana, akaboregwe kati nababonye, za sida na za siroze dofwa bigasasika inganda, imwe ikabwira iyindi ngo apeti. Ariko. Ariko jewe, kubw'Uburundi bwiza twahawe n'Imana tutarinze kuyitereka no kuyiterekera, sinzocereza. Kandi kubw'Uburundi nyene sinzoruhuka gusenga gushitsaho gutsinda kwabwo kuzoserukira nk'umuco mu micungararo, n'agakiza kabwo kakamera nk'itara ryakira amakungu, kuko inkomoko yabwo irakomeye, nta kizobukomakoma. Burundi buhire, urakabaho.